Nou program pou devlop nou infrastriktir routier, biensir kontigne moderniz li, e lobzektif prinsipal, se ki nou fer de sort ki bann dimoun ki ena pou deplase dan enn rezion, pou al dan lot rezion, nou rann zot lakse pli fasil. E anmemtan, nou dekonzesionn nou bann larout. Parski nou pou realize ki dimoun ki ena pou sorti dan sa rezion di pei la, kan ena pou al ver lwes, bizin pas par boukou bann kartie rezidansiel, e de se fet, li pran boukou letan. E la, avek sa proze la, nou pou ena enn nouvo sime ki pe fer depi La Vigie, dan enn premie tan pou al ziska La Marie, e sa kontra la inn fini alwe. Donk, ena General Construction ki pe fer sa larout la. Epi, pou ena enn deziem faz, dan mem proze la, biensir, me enn deziem faz, konekte, donk, depi La Marie, pou al ziska ronpwin Beau Songes a Palma. Epi apre, par laswit, pou, biensir, fer enn sime ki sorti Beau Songes pou al Pic en Flacq. Donk, ou realize ki kantite sa pou fasilit tou bann dimoun ki pou sorti dan sa rezion di pei ki pou al ver lwes, e bann dimoun ki pou sorti ver lwes osi pou al ayer, an pasan par La Vigie. Bon, mo dir, gouvernman, nou, malgre tou bann sirkonstans, e malgre tou bann difikilte ki nou pe fer fas, nou pe kontigne moderniz nou pei, nou pe kontigne devlope. E dayer, mo kapav dir zot, nou pou travay lor enn plan dansam pou bann infrastriktir routier pou lepei, pou le 50 an a venir, parski nou bizin planifie, e donk, de se fet, dimoun pou trouve ena boukou devlopman ki pou ena ankor a lavenir. Alor, vwala enn lot gran proze ki pe fini donn premie kout pios, e donk, nou les dan lame kontrakter, dan lame bann minister konserne ki pou fer sipervizion, e mo donn zot randevou pou nou al ziska lot kote. Zordi mem, nou fini koumans marse, non? Anfin, mo donn zot randevou pou koup riban dan enn lavenir ki pa tro lwintin. Nou'nn gagn enn rezolision ki momem mo'nn soutenir devan Lasanble Zeneral de Nasion Zini, kot nou'nn gagn enn mazorite ekrazant de bann pei ki'nn vot avek nou pou dir Langleter bizin kit le Chagos. E la, resaman, nou gagn enn zizman ki binding sa kou la, de enn sanm spesial de tribinal de la drwa de la mer, ki vinn dir e li vinn andos le zizman de la Kour Internasional de Zistis. E dir ki Langleter so reklamasion, kouma inn servi lemo, mo servi li parey an angle, is a mere assertion. E zot pena okenn drwa lor Chagos. E zot ti bizin fini retourn larsipel a Moris. Me malgre tou sa, ou trouv, e sirtou, sirtou ki Langleter limem, kan li koz avek lemond, li dir, bizin ena rule of law, bizin respekte bann institision internasional. La get ki zot pe koze. Anfin, mo pa le pran lezot lexanp, me nou pe, zournalis swiv ki pe arive dan sertenn parti de Lerop, ki bann koze pe dir, respekte teritwar, integrite teritorial enn pei, kouma Likrenn. Hein? Laba pe dir sa. Selman isi, get ki kalite komanter zot fer. Zot ankor ena souvrennte, zot. Fer pitie. Me ankor enn fwa, kot zot kredibilite kom enn nasion? Mo pe dir sa sirtou pou sa gouvernman konservater de Boris Johnson la. Lamantab. Me lemond pe zize, lemond pe trouve, e lemond pou trouv plis ankor pli divan. Alor, mo swete ki ariv enn moman, zot revinn, zot, kouma pou dir sa, zot koumans servi zot lespri. E zot koumans realize ki, dapre prinsip ki zot mem zot inn touzour defann, ki zot aplik li zot mem.